Efesa kawhhran hnenih Paul cakuat, bung 4 cang 1 ihsin cang 32 tiang siarnak kan nei tlang pei. Pumkhat sinak. Bawipa ih hnaṭuannak ruangih thawng a tlami keimah in Pathian kawhmi nan si bangtukin nan nunnak ah amah ih kawhmi nan sinak kha langter uh, tiah ka lo forh. Thinlung nemnak nei uh, tangdor le thinsau in um uh. Duhdawtnak nan neihmi kha pakhat le pakhat nan zawi awk theinak in langter uh. Thlarau in a lo pekmi pumkhat sinak kha ṭunghmun dingah hmunkhat ih a lo ṭemkhawmtu ih remnak in hmunter uh. Pathian in a lo kawh tikah a lo kawhsanmi ruahsannak cu pakhat a si vekin ruangpum pakhat a um ih thlarau khal pakhat a um, Bawi pakhat a um, rinnak pakhat a um, baptisma pakhat a um, Pathian pakhat a um ih mi hmuahhmuah ih Pa a si. Amah cu ziang hmuahhmuah ih tlunah Bawi a si. Ziang hmuahhmuah sungin hna a ṭuan ih ziang hmuahhmuah sungah a um. Kan zate pumpak ciar in covo laksawng kan nei fingfing ih cumi cu Khrih ih in pek ciarmi vekin a si. Ca Thianghlim in a sannak bik hmun a hung thlen tikah ralkaihmi tampi a khor, minung hnenah laksawng a pe, a timi kha a kim a si. Cule a hung thleng ti cu a tican ziangso a si? A tican cu a hmaisa bik ah leilung hmun niam bik ah a vung thleng tinak a si. A rung ṭummi cu lei le van tlo lak khat ṭheh dingah van lenglam tiang ih a hung thlengtu amah thotho kha a si. Minung hnenih laksawng a petu khal cu amah a si. A laksawng pekmi cu a hrek cu tirhthlah an si, a hrek cu profet an si, a hrek cu Thuthang ṭha phuangtu an si, a hrek cu pastor an si ih a hrek cu zirhtu an si. Hi bangtukin laksawng a peknak cu Pathian minung pawl in Khristian hna an ṭuan thei ih Khrih ih pum an ṭhansoter theinak dingah a si. Cuticun kan zumnak ah le Pathian Fapa kan theihnak pakhat sungah kan finkhawm aw ṭheh ding, pitling kan si ding ih Khrih ih patling a sinak, a sannak bik hmun khal kan thleng ve ding. Cutikah cun mibumtu pawl thuzirhnak le zinpeng zawh hai seh ti ih an phuahcopmi thuphan, tisuar le thlisia pawl in khuazakip ih a sep a soihmi nauhak bangtuk kan si nawn lo ding. Duhdawtnak thinlung kengin thudik kan sim, kan rel sawn pei ih kan lu a simi Khrih sungah a phunkim in ṭhang ding kan si. Amah Khrih ih uknak hnuai ah taksa ruang parih ṭhen dangdang pawl cu remte in an pehkhawm aw ṭheh. Hlikhlok ruh cang pawl in taksa ruangpi cu hmunkhat ah an kaikhawm ṭheh. Curuangah taksa ruang parih ṭhen dangdang cu anmah ih hnaṭuan ding ciar an ṭuan tikah taksa ruangpi cu a zate in duhdawtnak in a ṭhangso a si. Khrih sungah nunnak thar. Bawipa ih hmin in nan hnenah ralrinnak thu ka sim duh. Khawvel mi bangin nung nawn hlah uh. Annih pawl ih ruahnak cu thulolak a si ih an thinlung cu a thim. Pathian ih pekmi nunnak sungah covo zianghman an nei lo. Ziangahtile zianghman theihmi an nei lo ih an thinlung a ruh remrem. Ningzah khal an thei nawn lo. Sualnak sungah an paih aw ih supawknak zianghman nei loin, zohmawi loin thil a phunphun an tuah. Khrih thu nan theihmi cu cubangtuk a si lo. Khrih thu cu nan thei ngah zo. Amah thluntu nan si vekin Jesuh sungih thutak cu zirh nan si zo. A hlan nan nun keel vekih a lo nuntertu nan nun hlun cu hlon thlang uh. Cuih nan nun hlun cu mibumtu tisa hiarnak in a thihter cuahcomi kha a si. Nan thinlung le nan ruahnak a zate in siamtharmi si ṭheh uhla, Pathian hmuihmel kengih tuahmi a ding le a thianghlim ih a langmi nunnak dik nan nun thar kha hruk uh. Thuphan per nawn hlah uh. Pathian zumtu pakhat le pakhat thutak kan sim aw fingfing ding. Ziangahtile Khrih ruangpum sungah kan zate in sungtel ciar kan si. Na thin a heng asile sualnak sungah na thinhengnak in lo luhpi hlah seh. Na thinhennak kha ni tlakpi hlah. Satan kha tikcu ṭha pe hlah. Ruk a ru ṭheutu cun ru nawn hlah seh. Amah nunnak hrangah felfainak thawn pumcawmtu si dingah le mifarah a cawmtu si dingah a kut rori in hna ṭuan seh. Nan biak awk tikah ṭongkam hrang hmang hlah uh. Nan ṭong a theitu pawl in ṭhathnemnak an ngah theinak dingin ṭong ṭha le ṭong mawi hmang uh. Pathian Thlarau Thianghlim kha riahsiater hlah uh, ziangahtile Thlarau cu Pathian ih ta nan si ti hminsinnak a si ih Pathian in a lo luatternak ni a ra thleng ding ti theihnak amah khaan a si. Thinlung sungih mi huatnak le ralawknak, taksa hiarnak le thinhennak pawl kha cemter uh. Pakhat le pakhat hau awknak, zomtaihnak le huatnak thinlung malte hman nei nawn hlah uh. Cu pawl ai-ah pakhat le pakhat zaangfah thinnemnak nei aw ton uhla, Khrih sungin Pathian in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam aw uh. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.